Bien, vamos a continuar con más informaciones a través de CNC Noticias, hablando del tema político, los diferentes dirigentes en esta ciudad que acompañan al candidato para la gobernación, Weimar Delgado. Entre ellos, Álvaro López Gil se reunió con sus líderes el sábado anterior. Hoy estuvo en la ciudad de Cartago una de las líderes y miembros de la Alianza Social Independiente ASI, la doctora Fabiola Perdomo. La comunicadora social estuvo acompañada de unos concejales de esta ciudad que pertenecen a la ASI y que le dicen sí al acompañamiento con el candidato para la gobernación, Weimar Delgado.
Vamos a ir a una breve pausa de comerciales, ya regresamos con más noticias.